No, Luftmysza hop. Halo. Raport sytuacyjny ze pola bitwy 4. Przyjął człowiek ze budy, albo z roboty, albo kaj sam, bo ściąg się ta beta z kuli tego, że miał wcześniej kupiona ta edycja kolekcjonerska bodaj Medal of Honor, albo miał, jak to się nazywało, premium, nie, do Battlefielda 3. I teraz ściąg się wczoraj, bodaj się już od 19 się już to ściągać, człowiek się to ściąg. O, Niemcy piszą. Człowiek się ściąg, dzisiaj się chciał odpalić, od 10, od 10 rano szło, nie, od pola się, wszystko niby idzie fajno po leku, a tu co? Ciul! Żnie się! I tero co? I tero nie wiem co. Na najniższych nasztalowaniach żnie, na najwyższych żnie tego. Sterowniki nowe, że się ściąg, no i nowsze nawet. Żnie, nie ma nic lepiej, szpilać nie idzie, słońce świeci. No i tela. I co? To je gańba. Ja mam stropiony bez to. Woda fajno. Nie. No i co teroski? I z tego co ja wiem, to żeby nie było, że już nie jedynym kremu to żnie się tak pieronowo. I ja mam do was takie zapytanie, Eli, ktoś się to ściąg? Ja się tam sam na dole we konfiguracji się tego, na szkryflum, jaki mam sprzęt dokładnie, co by każdy wiedział i czy ktoś też ma ten sam problem co ja. No bo to nie idzie, no, po tych najnowszych sterownikach już trochę lepiej, no ale sztyc to się żnie i no, to nie ma to co ja że chciał. Tak więc, ja mam rozczarowany i to pieruńsko. Tak więc w Battlefieldzie zrobił żeś mi pieronowo fesłoszkliwy i beraszung. Teraz bez to mam smutny. Mein Schlesierland.